Per zot rann haqqa tuqatihi, kouma bizin per li. Ena enn vre lafreyer pou zot Rab. Wa la tamoutunna illa wa antum muslimun, e napa mor, exsepte an soumision a la volonte d'Allah. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, e bann dimoun, ena enn freyer pou zot Rab, per zot Rab, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, selwi ki finn kre zot apartir enn sel nafs, enn sel et, Adam alayhis salam. Wa khalaqa minha zawjaha, apartir sa nafs la, li kre so konpagn, so epouz, Hawa alayhas salam. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, e apartir sa de la, li finn kre boukou zom e boukou madam. Wattaqullah, per zot Rab, alladhi tasaaluna bihi wal arham, par la gras de ki zot fer zot bann demann e respekte le lien de parente. Innallaha kana alaykum raqiba, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li obzerv zot de tre pre. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, e bann ki ena iman, ena freyer pou zot Rab, per zot Rab, wa qulu qawlan sadida, koz sa ki drwat, sa ki zis, sa ki korek, yuslih lakum a'malakum, li pou amelior zot bann aksion, wa yaghfir lakum dhunubakum, li pou pardonn zot zot bann pese, wa man yuti'illaha wa rasulah, selwi ki obeir Allah avek so mesaze, faqad faza fawzan azima, li sir ki li pou fer enn gran reisit. Toudabor, mo ser frer e ser, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Grand Pardonneur, le Très Miséricordieux, ki se inikman par so faver ki finn fer nou rezwenn apre osi long letan ki nou gagn Jumma, se inikman fode ki desizion Allah subhanahu wa ta'ala, li ki desid sa. Donk nou remersie li, nou demann li pardon pou nou bann pese, ki petet konsekans nou bann pese ki li priv nou depi de so lakaz. Kapav, nou pwin reflesi. Mem Haram Makka pa sape. Bel leson, bel leson in our modern times, ki nou krwar ki nou bann bel, bel beto, nou pe fer demars pou al lor Mars. Selman get nou sitiasion antan ki insan. Se sa enn tipe refleksion lor ki nou pou baz nou khutba azordi. E anmemtan, nou demann li ki li anvoy so benediksion lor so bienneme Profet Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. San okenn dout, nou konn tre bien, mes chers frères et sœurs, mes chers frères selman, Koran, se parol d'Allah. Parol d'Allah. Nou tann bien, nou konn bien, il y a 100% verite ladan. 100% verite. Me resaman la, nou kapav dir ki nou viv sa ayat la dan so verite. Nou viv ayat la dan so verite, nou kapav dir. Kot li dir nou, "Wa annal masajida lillah." Allah subhanahu wa ta'ala fer nou koumsa. "Wa annal masajida lillah." Bann masjid pou Allah. Vre? Me se vre. Eski nou viv sa la, la, la? Vreman, masjid pou Allah, kan li donn nou sa verite la, nou viv li an 2021? Wi. Li ferm li kan li anvi, li ouver li kan li anvi. Vreman pou li sa, mezanmi. Get sa bout ayat la, kan mo tann nou trouv li kapav dan Koran, dan sourat Jinn sa, sourat 72. Nou kapav reve masjid pou Allah, pa pou moutawalli sa, pa pou prezidan, pa mwa ki met kas ladan. Non. Me moutawalli pa pe kapav ouver masjid, mezanmi. Se pou Allah. Li ouver kan li anvi, li ferm li kan li anvi. Mem Haram Makka. Gete sa. Kouma sa ayat la ankor bizin vre zordi? Finn bizin ariv sa pou prouv nou sa ayat la vre. Pou prouv nou ki vreman bann masjid pou Allah. E kouma nou santi nou, sirtou boukou parmi nou ki nou pa resi fer nou sink fwa salat dan masjid. Me kouma nou finn Jouma la, kouma nou pe santi, kouma enn Eid zordi? Kouma enn Eid? Apre konbien tan nou pe zwenn? E sa fer nou reflesir, mes chers frères. Eski Allah bizin nou? Eski li bizin nou namaz? Ouswa nou ki bizin li? Eski sa namaz ki nou fer la, Allah bizin li avek nou? Mo ferm li. Kan apel twa, hayya alal falah, to pa vini, me pa bizin vini, mo priv twa de sa. Fer nou reflesir, mes chers frères. Konbien tan? Kouma dir, nou pe eager, nou pe anvi vini. Selman, pa ankor ouver, mes chers frères. Kelke pwin de refleksion, nou pou pa pou mars, fer nou reflesir boukou lor bann kiksoz ki nou pe traverse. Petet premie fwa dan nou lavi. Premie fwa dan nou lavi, mes chers frères. Ki fer nou rapel ki vreman, nou, nou kontign bizin sa Allah. Li pa bizin nou enn de namaz la, non. Sa mem ki kan nou fini, ya Allah, aksepte li, Allah. Aksepte li malgre bann mankman ladan. Ki, alhamdulillah, li repermet nou vinn dan so lakaz. Li redonn nou permision pou vinn dan so lakaz. Sa, premie refleksion ki ena. Parmi bann refleksion osi ki li bon fer rapel, mes chers frères, nou pran enn tipe kelke tan de sela, le profet Nouh alayhi salam. Nou reflesi lor li. Nouh alayhi salam, se enn profet ki finn gagn pli long profesi. 950 bann ane zis dawa. Pli long profesi. 950 bann ane, li invit dimoun ver Lislam selman. E limem li ena pli tigit swiver. Limem li ena pli tigit swiver. Apepre, dapre bann riwayat, 10 dimoun selman dan so ummat. Pa realiz ou. 950 bann ane dawa pou amenn zis 10 dimoun. Ki kalite teti so pep ti teti. E pourtan, li invit zot laylan wa naharan, nwit e zour, Allah. Nwit e zour, 24 lor 24, mo invit zot ver Lislam. Pa li tann pa li. Pa li tann pa li. Jiharan wa israran, an sekre, an piblik. Mo invit zot, ya Allah. Bannla pa le ekoute. Bannla pa le ekoute. Ariv ziska enn pwin, enn moman kot profet la nepli kapav. La danze la. La ariv danze la. Kot profet la nepli pe kapav tini. 950 bann ane finn gete travay pou gagn 10 dimoun. Li lev so lame, li koz avek Allah. Li dir li, fada'a rabbahu. Li koumans koz avek Allah. Anni maghloubun fantasir. Ya Allah, mo nepli kapav, gete twa aster. Koumsa li dir Allah. Koumsi li fer enn konplint avek Allah pou so pep. Li fer enn konplint, li ariv a limit, kouma dir, ya Allah, gete twa aster, mo pa pe kapav aster. Pran sarz twa aster, ya Allah, pran sarz. Kouma li dir sa, lesiel koumans ouver, lapli tonbe. Later koumans rann so delo, ariv pli gran linondasion dan listwar later. Vag ariv ziska kote montagn. Kan enn profet finn nepli kapav avek so pep, intervansion Allah. Vag ariv kote montagn, mes chers. Nou a trouv vag kote lepous. Ki kalite inondasion sa? Lapli tonbe, later rann so delo. Sa Allah intervenir kan enn profet fer konplint avek Allah pou so pep. Nouh alayhi salam, premie mesaze ki Allah avoy lor later. Lakestion ki se poz aster, eski ou krwar le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer konplint avek Allah pou nou? Ou krwar? Ou kone li fer konplint avek Allah pou nou? Ena ankor. Li dir nou sa. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer konplint avek Allah à notre égard. Li pou danzere. Li pou danzere. Nouh alayhi salam finn pas ladan, so pep. Kan profet la, li nepli kapav. E konn bien, mes chers frères, wi, Allah fer nou konn sa dan Koran. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer konplint avek Allah pou nou. Pou nou. Wi. Soura Furqan, soura 25, verse 30. Kot li dir Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone koumsa. وقال الرسول يا رب. Allah fer nou kone ki leprofet finn dir avek li. وقال الرسول يا رب إن قومي. Sertennman, Allah, mo pep, nou, get sa problem la. إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ya Allah, mo pep finn pran sa Koran la, finn met de kote. Finn pran Koran la, finn met par deryer, finn met alegar, finn met sa par deryer. Enn konplint ki leprofet finn fer a Allah pou nou. What will be the consequences? Ki nou pou atann? Ki pou atann? Ala ki nou pe gagne la. Ala ki pe ariv nou. Ala ki pe ariv nou ek sa pandemi la. Pa krwar kiksoz pou roz, non. Profet finn fini fer konplint avek Allah. Nou pran nou Koran, nou met akote. Pe met par deryer. Bliye aplik so lalwa ki ena ladan, bliye aplik so lalwa, non, pou lir limem. Kouma pa konn lir soura? Ou dan enn PhD holder, lir قل هو الله أحد. Ou gagn riye, ou gagn koler. Enn PhD holder, قل هو الله أحد. Ou gagn riye, ou gagn koler. Nou pran so Koran, nou met enn kote. Kan Allah dir dan Koran la, res mwa avek lintere sitan mo depan lager ar twa. To zame pe kouma mo pran sa lakaz. Nou pran Koran, nou met deryer. Ala konsekans nou aksion. Ziska mem Haram Makka pa sape. Ki kalite sa plas la sakre? Ki kalite Allah kontan sa plas la? Ki kalite nou profet ti kontan sa landrwa la? Pou zordi, ena enn konsekans koumsa. Enn koleg non-mizilman dir mwa, e premie fwa mo trouv Lamek, Kaaba vid. Non-mizilman remark sa. Hein? Premie fwa mo trouv enn limaz koumsa. Nou mem premie fwa nou trouve. Ou krwar o azar sa? Ou krwar koumsa mem sa? Non. Pena gouvernman, pena premie minis, pena Lamerik, pena nanye la. Ena enn rapor avek nou Koran, avek nou ibadat, avek Allah. Sa konsekans la, we are going to bear, nou pe soufer. Kouma pa pe travay, zone rouz, infeksion, karantenn, tou sort kalite mezir nou pe tande. Pena nanye avek gouvernman, avek minis, nanye sa. Ena rapor avek nou ibadat. Ena rapor avek sa Koran la. Pou Haram Makka pa sape, mo redir. Ena bel leson pou nou tou ladan sa, ikonpri pou bann momin. Resezir nou, mo ser frer. Resezir nou. Ena kikenn ki pe get nou lao. Sa Koran la pa pou nanye done. Pa pou nanye deryer. Reflesi lor la, mo ser frer. Inn ariv 2021. Nou ti koz Covid-19, mo krwar sa apel li Covid-21, aster. Li ankor nou mem. Pa pe konpran. Pa ankor resezir. Non, mo ser frer, fodra revwar, revey nou enn tipe. Trap sa Koran la. Anou vinn gete ki ena ladan. Sort kalite lalwa la inn donn nou ladan. Sort kalite solision la inn donn nou lavi ladan. Zordi nou pe rod solision ayer, mo ser frer. Non. E leprofet finn fini fer konplint a Allah, nou la. Nou fini pran Koran, nou met enn kote. Pa kone ki ena la. Pa kas latet avek so lalwa. Non, mo ser frer, non. Revwar sa. Atansion, nou pou gagn bann konsekans ki Nouh alayhis salam so pep finn gagne. Inn traverse Nouh alayhis salam so pep, get so konsekans. Ala nou pe koumans tous sa isi. Fer atansion, li vinn pli grav. Resezir nou. Resezir nou. Reatrap sa lobeisans la. Reatrap sa Koran la. Reget nou relasion avek nou salat. Sakenn parmi nou, pena pou get nou kamarad la, sakenn parmi nou, revwar sa, mo ser frer. Sa se bann pwin de refleksion. Apre enn pandemi, apre konbien tan nou pe vinn enn zour, fodra reflesir lor la. E pou termine ek sa premie parti la, Allah subhanahu wa ta'ala sakouy nou ankor enn kou. Li sakouy nou ankor. Kot li dir nou dan Soura Hadid. Soura Hadid, Soura 57, le fer. Mo ti dir nou fer nou latet. Revey twa, insan. Kot li dir nou, ألم يأن للذين آمنوا، ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Eski pa finn ariv ler pou bann ki ena iman pran kont le rapel d'Allah? Pa finn ariv ler? Koumsi dir la, me sakouy nou avek sa. Kouma nou priye avek nou ti garson, e pa finn ariv ler pou fer lavaz la? Sa parol la, nou dir zot enn ler la. E pa finn ariv ler pou ase la? Kan nou trouv li pe tro danzere, pe tro fer lavaz, nou sakouy li ek sa parol la. Koumsi bann la sakouy nou ek sa. Pa finn ariv ler? ألم يأن للذين آمنوا. Avek koz avek kafir, avek mouselman an zeneral, آمنوا. Bann ki sou leker ankor vivan avek iman. Bann ki ena kalima. أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Pa finn ariv ler pou to pran kont enn tipe le rapel d'Allah? وما نزل من الحق, sa ki nou fer desann de tout verite. Pa finn ariv ler pou to pran kont sa Koran la? Sa, nou apel sa, sa. E sa konplint ki leprofet finn fer la, mes chers frères. Pran enn tipe la refleksion. Retourn ver sa Koran la. Pa dir mwa, bon, me la, ki mo pou fer si mo pa pran lintere, si mo pa download? Kouma mo pou rann lakaz? Non. Kan Allah dir, mo pou deklar lager ar twa. Se vre. Se vre. Li dir, res lwin avek jeu du hasard. Lerla to pou fer reisi. To trouv to sikse dan loto. Non. Kan li dir twa kouver twa konvenableman pou nou bann ser, me aplik lalwa la. Li pou reste ziska lafin de tan. Li pou reste ziska lafin de tan. Kifer nou pe pran Koran, se enn lepok ki sorti 1400 bann ane de sela? Non. Li ankor zenn sa Koran la. Ziska 2021, li aplike sa. Se sa enn tipe konsekans nou bann aksion ki nou pe sibir azordi, mes chers frères. Nou ti Lil Moris, 1.2 milion. Kan nou ti fek tann Covid, nou pa ti realize ki li ti pou vinn tous nou. Wi, dan Wuhan, sa, se pa ki landrwa la, Lasinn. Nou pa ti pe pran kont. Ki sorti. Vous comprenez, zis imin la, non. Non, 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 non. Reste lor nou refleksion. Se kelke soz depi divinn, sa. Se Allah ki pe rod fer nou konpran kiksoz par sa. Se sa enn tipe. Revwar nou bann relasion avek nou bann ibadat. Revwar nou relasion avek sa Koran la sirtou. Nou tou ena enn kopi dan nou lakaz. Nou tou. Nou ena enn kopi omwin dan nou lakaz. Tradiksion fasil zordi. Aprann fasil zordi. Retourn ver li. Retourn ver li pou trouve trezor ena ladan, trezor. Fode ou tous li pou kone. Koumsi dir enn gato, mo pe dekrir gou la avek ou. Mo pe dekrir enn gou enn gato, ou pa pou konpran li osi lontan ou pa gout li, wi. Osi lontan ou pa gout gato la, wi. Koumanse enn zour, koumans ouver li, get ki ena koz la. Peti a peti, li pou fer lefe. Peti a peti, li pa pou vinn enn zour, de zour, la. Pa apre enn semenn, ou fini met enn bous dolo, non, ou koumans a fatwa, non. Non, non. Li pran 23 bann ane pou desann. Pa enn zour, li pran pou desann. Dan enn zour, ou sanze? Non. Se pa koumanse. Sa koumansman ki Allah pe atann nou. Li aplik pou mwa osi enn rapel, e pou nou osi. Inshallah, deziem parti, nou va kontigne, bon, إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Nou khotba azordi, nou bros enn tipe tablo lor kelke pwin de refleksion, sirtou apre enn osi gran absans pou nou khotba. Pou deziem parti khotba la, se parey, enn tipe kelke refleksion, zis pou, kouma dir, fer nou revwar nou relasion, sirtou avek le liv d'Allah, sirtou sa Koran ki ena dan nou lakaz. Insan an zeneral, nou kapav dir, insan. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li kre insan, li finn kre nou dan enn natir prese. Insan, de par so natir, nou prese. Nou anvi bann kiksoz vinn vit dan nou lavi. Se vre, nou anvi vinn ris vit. Nou anvi bien vit, nou gagn gerizon. Konbien tan nou pe anvi sa Covid la ale, se vre. E de par nou natir, Allah finn kre insan dan enn fason prekosion. Li kontan pran prekosion. Se vre. Li kontan pran ransegnman boukou avan li fer kiksoz. Koumsi dir, li anvi gagn lasirans avan li bouze. De par nou natir koumsa. Avan met vaksin, ki kantite ransegnman nou bizin pran? Avan enn papa marye so tifi, ki kantite ransegnman li pran lor enn garson? De par nou natir. Me arive moman defwa, nou kogne dan nou lavi. Malgre nou gagn lasirans, malgre nou pran tou sort kalite prekosion, nou al kogne. Nou al desi. Nou flop dan biznes. Ki kantite prekosion nou gagne, nou pran, finalman, nou al trouve ki nou al gagn maladi. Ki fer? Allah subhanahu wa ta'ala donn nou larepons dan Koran. Li donn nou larepons dan Koran, kot li dir nou, "وما تدري نفس ماذا تكسب غدا." Okenn nafs pa kone ki pou garde pou li pou demin. Okenn. Okenn dimoun pa kone ki pou ariv li demin. Se vre. Depan nou pou viv. Lefet ki nou pa kone ki pou ariv nou demin, personn pa kone ki pou ariv nou demin. Tou nou demin, li vinn enn tawakkol lor Allah. Li vinn enn tawakkol lor Allah. Malgre pandemi, malgre nou ena infeksion, me nou fer tawakkol lor Allah, nou vinn namaz. Nou pans, nou tawakkol, nou baz lor Allah. Se vre. Me vi ki Allah pa'nn dir nou nanye dan Koran pou nou demin, selman, li donn nou plizier lexanp kan enn dimoun met so tawakkol lor Allah ki ariv. Plizier lexanp li donn nou. Nou pa kone ki pou ariv nou demin, selman fer bismillah, met tawakkol lor Allah. Sa ki nou bizin devlope osi. Le tawakkol sur Allah. Lexanp. Lexanp. Mousa alayhis salam so mama. Mousa alayhis salam so mama. Ki kalite tawakkol li ena lor Allah li? Allah inspir li, enn madam ki fek akouse la, enn madam ki fek gagn baba la. Allah subhanahu wa ta'ala inspir li, pa'nn koz ar li. Zot konpran bien, Allah pa'nn koz avek Mousa alayhis salam so mama, non, li pa'nn koz ar li, li inspir li par enn inspirasion ki mama la fer. Pran enn bout baba, zet li dan larivier Nil. Ki kalite tawakkol lor Allah sa? Pran enn bout baba, zet li dan larivier Nil. Ale, pou al pli lwin. Allah inspir li pou fer sa. Par enn inspirasion, enn mama zet enn bout baba dan larivier. Nou, Allah koze ar nou, li? Allah koze ar nou? Eski Allah koz ar nou? Li enn mama, par enn inspirasion, aksepte zet enn baba dan lanfer. Twa, Allah dir twa, res lwin avek jeu du hasard, to dout sa parol la. Nou, nou ena Allah so parol, mes chers frères. Allah koze avek nou. Pa inspir nou sa. Non, se le parol d'Allah. E mama la fer sa. Zet enn bout baba dan larivier. E par sa aksion la, Allah montre nou, li detrir enn larme Faraon. Faraon inn detrir par sa. Kan inn zet sa baba la, Faraon ramas li, grandi kot Faraon, nou konn tre bien, par sa, Faraon inn detrone. Get kan to met tawakkol lor Allah, gete. Sa ki apel the trust in Allah. Sa ki nou bizin esey devlope. Selman, fode nou konn Allah pou fer sa. Lot lexanp, Maryam alayhis salam. Madam ankor. Maryam alayhis salam. Ki tawakkol li ena lor Allah? Li gagn zanfan san enn misie tous li. Kouma pou al trouv sa la? E Allah dir li, ale, retourn dan to landrwa avek zanfan la. Fasil sa. Allah dir li, retourn dan landrwa la avek zanfan la. E ki dimoun pou dir? Ki mo pou montre sosiete? Enn madam, tousel, pena misie. Bann lalang pa pou koumans koze? Bann lalang pa pou koumans tray li? Par tawakkol lor Allah li fer li. Li pran enn baba pou amenn dan enn landrwa kot personn pa kone, li gagn sa zanfan la. Allah ki fer. Intervansion Allah ki fer. Allah fer baba la koze. Allah fer baba la koze pou prouv linosans so mama. Trust in Allah. The trust in Allah. Ibrahim alayhis salam. Ibrahim alayhis salam. Bann la pe katapilt li dan dife. Bann la dir, al brile la. Trust in Allah. Ki li ti dir, "Hasbi Allahu wa ni'mal wakil." Allah fer dife la vini. Sa ki apel tawakkol lor Allah. Me pou nou kapav devlop sa, bizin konn li kisannla sa Allah la. Sa ki nou pa ase konn li. Who is Allah? Enn Bondie zis ki mal lor li? Non. Konn so bann kalite, mo ser frer. Konn so bann sifat. Kan li dir Al-Aziz, le Tout-Puissant. Al-Qawi, le Fort. Kan li dir twa sa, la to devlop to tawakkol lor li. Kan li dir twa koumsa, li Ar-Razzaq, le pourvoyeur par l'excellence. Se li ki nouri. Se li ki nouri nou. Mo pou gagn traka zone rouz. Mo pou gagn traka 3 semenn mo pa travay. Mo pou al rod aprann listwar minis. Nou krwar Allah ki donn tou. Fode to konn Allah se ki? Ar-Raqib. Et sa kalite la. Ar-Raqib. L'observateur attentif. Il est l'observateur attentif. Li fer nou lor bann kone, kan enn fey tonbe, li tousel ki kone. Enn fey tonbe, li kone lor later. Kifer pran lexanp fey? Parski enn fey tonbe pa fer tapaz. Li, li kone, li pa kone ki difikilte nou tou ena. Ou li pa kone nou dan pandemi, 1 mwa, 2 mwa, 5 mwa, nou pa travay, li pa konn sa. Li kone, me pran to tawakkol, met lor li. Plas li lor Allah. Kouma to sir demin samdi, sir koumsa ki Allah pou tir twa dan to difikilte. Sa kalite lasirans la ki nou bizin devlope. Selman, konn li avan. Sa ki nou manke, nou pa ase konn Allah, par so bann sifat, par so bann kalite. Kan li dir twa li Al-Khallaq, selwi ki kre tou, se pa li ki kre sa viris la. Kisannla ki protez nou kont li? Al-Mawla, nou protekter, se li. Kisannla? Se li, mo ser. Se li. Aster to dir mwa, be san loan, kouma mo pou ranz enn lakaz? Si mo pa travay, kouma mo pou viv? Zefor nou, nou fer, tawakkol plas lor li. Pou enn mama zet enn bout baba dan larivier, pa ti gagn trust li ti ena lor Allah pou fer sa. Pa ti gagn trust li ti ena lor Allah. Kontign devlop sa non. Tawakkol lor Allah. Nou pa kone ki pou ariv nou demin. Wi, taler nou pa kone ki pou ariv nou. Me bouz dan lefitir par konfians lor Allah. Par konfians lor Allah. Touzour retourn ver sa parol la. Ena tou la. Ena tou nou solision la. Sa enn tipe, vwala mesaz pou nou, pou nou reviv enn tipe, pou nou repran enn tipe konsians apre sa bann sezour ki nou traverse la, vreman difisil. Ki nou dimann ki Allah subhanahu wa ta'ala li soulaz nou bann soufrans, li tir nou tre vit dan sa difikilte ki nou ete la. Boukou frer, nou pe travay, nou konn sitiasion, li ase difisil vreman, me li pa les nou tousel. Pa krwar li les nou tousel. Li kit so parol lor nou. Parski li dir, "Inna Allaha ma'as sabirin. Ista'inu bis sabri was salah." Get sa bann parol la. "Ista'inu bis sabri was salah." Sers to ed atraver pasians e salat. "Inna Allaha ma'as sabirin." Mo avek bann ki ena pasians. E li fer nou kone, li kontan bann ki gard konfians lor li. Allah kontan sa bann kalite dimoun la. Me si fode inikman nou fer sa program la pou konn sa. Vwala enn tipe konsernan sa. Nou dimann ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou repran nou lavi normal tre vit. Ki li protez nou landrwa, li protez nou pei, li protez nou fami kont sa pandemi la, ki li refer bann ki dan difikilte, rekoumans zot travay, resoulaz zot bann soufrans, gid nou dan le drwa semin, e sirtou, pa referm so laport, so lakaz pou nou. Pa referm sa laport la ankor, zame. Parski sa rahma, sa benediksion, sa bann faver ki Allah desann. Divan laport masjid, kan nou rantre, ki nou dir, "Allahumma ftah li abwaba rahmatik." Ouver to laport rahmat, Allah. Me mazinn kan sa ferme, kan sa ferme, pa osi fasil. Fer namaz lakaz, wi, me nou konn plezir kan dan jamaat. Bann ki fer ki konn sa. Me pa dir li referm sa ankor. Pa priv nou de so lakaz, ya. dwa ki nou bizin fer, pou nou pa reviv mem kosmar ki nou viv ankor. Nou terminn la, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا.